Salah satu Bang Dedek ka izin, sia bana nan izin tunggu, dari nan ka manjadi pasan Bang Dedek. Oke, dari Eksis, panjang jelaskan lagi tu, tolong 30 di adiak nan paliang tapi sakali, tanah baa pulo pupuk jadi lagu tu. Urusan empat. Oji, batanyo pulo anggota Eksis sabanta ko. Batanyo pulo anggota Eksis sabanta ko, Ji. Nan badannyo samo gadang, samo jo awak ko, ketua. Lai ka cocok diadu garobak jo baliau ko, eh. Ha, samo jadi, Ji. Lai ka bisa diadu garobak jo anggota Eksis. Jadi, dari seleksi, ya. Goyangan badan kapek buah. Wih, goyang sikit lah, satu ramai sikit lah. Gitu, Bang. Barasiak pulo anggota ambo sabanta tu ko pasan ketua Eksis, Oji, nan namo ambo indak Kasih doh, tapi Dajun Eksis. Koan Dajun Eksis tu yang ambo. Sabab tadi, Oji, kalau seandainyo awak dibarusak ka dunia ko, ambo suruah Ici turun dari di pentas ko. Pasan Bang Dani, pasan Bang Dani sademikian. Oji, mangkonyo basarawa pendek Dajun Ji, dan sabananyo Dajun baru pulang dari Jawa, langsuang se kamari pai mancari Ici badendang. Pasan Dajun Eksis. Kalau nan datang, lai datang Layun Eksis ni, tapi sabab nan Layun Eksis tu dek baru-baru, tolong usahoan rinci supayo bisa nyo ka muko. Ko pesan gitu. Oi, Ci, karano THR lai ado baliau, tapi nan Layun ko takuik ka mukuli, sababnyo ketua nan mawakili ko, baa dek Ci, ndak ka baa rasonyo, ambo ragu lo. Terima kasih. Selamat siang, selamat jalan. Itu. Osi, dek lah tapi taragak walaupun kariban berjuang dari jauah, pai mancaliak Uci kamari, bialah Pak Jorong nan mawakili, tarimolah salam dari Layun. Baitu juo dari Bang Deden Palindra, Sidan Jalan Lalu, di hari lalari, turun jarang nan bro sampai di situ, ada beri tarang ka trompet, ada maaf. Tarimolah salam dari Layun, dari Jawa, Brebes. Tarimo kasih banyak, ya Pak Jorong Baru, Ketua Eksis Sabuik Namo. Oji, iko dek lagu kito sabuang salatiah di patang, buliah bintang jo pinto, nan Layun mintak nomor WA Ci, ya. Nah, tenang ya, Ci. Ya. Dan WA Ci, kalau ndak pakai WA Layun. Japuiklah sajo Pak Jorong iyo kamari. Baitu bana samalam ko. Oji, itulah kalabiahannyo Ketua Eksis nan kini. Asa anggotanyo bi punyo pamenan, nan dulu sampai kini ndak ado punyo pamenan tu, bialah nan di ambo anggota ambo salamanya dulu, ya. Pesan dulu. Sanak lagi. Oi, nan kok nomor HP, oi, Bang Jun rancak disimpan. Nak duo awak payagaknyo. Cari sahari, oi, bajalan taman. Oi, Ci, bisuak di ma Ci bagurau, buliah nak kamari pulo Bang Jun baliak mangilau Ci. Oi, iyo deh, mai Bang Jun, bisuak di siko baliak. Di siko taruih. Oi, dari sanjo Bang tibonyo. Oi, ko iyo Bang Jun, onde taragak mancaliak, indak subuah-subuah jo Abang tibo datang. Oi, Ci, ah, ko nan tarakhir ko, ah. Tak itu lah. Bisuak sanjo babuko basamo kito baa. Kalau nyo itu rancak bana duo, dek bayar baru babuko lah 3 tahun. Asa jo baju, iyo dapek babuko. Mungkin ado tanda-tanda datang. Oi, Ci, kalau indak dapek basamo, ah, bialah lah satu bagai Pak Jorong tu, jo Tajun sajo dulu. Ku pasan Pak Jorong. Kalau jo dek mai Bang Jun, pai babuko, jan batuka sarawa iko. Timanglah hati, oi indak tadayo bajolang, dek samo gadang bana jo laki nan lamo datang. Kedatangan tunggu-tunggu, lah lamo, telah lamo. Dek nan tapi taragak Pak Jorong jo Dajun malam ko, tasingguang ka naiak, taituang ka turun, rila jo maaf. Nan Pak Jorong jo Dajun bisuak capek tibo di siko, insyaallah, ya. Terima kasih Pak Jorong, Dajun. Kami lagi jadi sisi pekerjaannya, demi terang terang. Lah, dek kito ka sasamo sahur, salamo kito bagarah bamega tu, dek terang terang, rila jo maaf. Alhamdulillah, bila taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Digoreng ciek.